Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Iti amin at siyempre, agyamanak iti apo, jakto agsardeng amang idaydayaw ken kuana. Salmo 34, versikulo 1. Kablaawan da kayo, kakabsat, gagayem, abroad, Luzon, Visayas, Mindanao, dagiti kailokanuan tayo, iti naimbag, ken naragsak nga rabii. Salamat iti Dios, demtang manan iti aldaw ti Webes, ato iti impaay iti Apo, para iti Ilocano broadcast. Siya ni Sister Ana Luisa, live ni Paco Congregation, Paniki, Tarlac. Tatangarod kakabsat, ti panagrugi tayo, awisin kayo, nga unaan tayo nga agkararag, dumawat iti tulong ni Apo Dios. Apo Dios, nga manakabalin ti amin, managayat launay. Agyaman kami, nga ada kami manen, nga agadal ti sasaom. Salamat Apo Dios, ti agmalmalam, nga panagaluwad, panangitadyo ti amin nga kasapulan mi. Salamat, ti tulong mo tapno, iti panakaisalakan manipot ti basol ket may aiwanan mi. Salamat Apo Dios, madimi maysa-maysa iti kinasyaat mo. Salamat ta mariknami nga adda ka nga kanayon nga kumadkadwa kinyami. Kitatangabiyang ti rabii, dawatan mi ti tulong mo, awan ti maaramid mi Apo, ti Espiritu Santo, ti mariknami, agaramid Apo, ti kalagitnaan mi, dagiti sasaom, sonsonata, ngamang mga ganmi, ngamang tetad Apo Dios, ti bendisyon iti kararwami. Kuma, ket mabendisyonan kami Apo Dios, dagiti amin nga kasapulan ni spiritual ket matugunan tatangabiyang iti rabii. Salamat dagiti viewers mi gagayam kakabsat nga patuloy nga sumusuporta ito'y kastoy nga aramid mo. Napatag atoy Apo tapno matulungan iti biag mi nga spiritualan. Amin nga pasalamat mi panagdayaw ket isubsublimi tinaga ni Apo mi Jesus. Amen. Kumusta kayo? Ayaten nga kakabsat yan gagayam. Ket tatangarod ket bumasa tayon iti panagkablaaw. Dawaten tayo iti operator tayo. I-flash iti screen tayo. Dagiti greetings. Hello, Brother Ronald. Gamit manansala iti Herona Congregation na imbag nga rabii kakabsat. Kastamat kinyam, kabsat. Kasama ni Brother Jet Batalya na imbag nga rabii kakabsat. Amen.
Ni Brother Ruel Amistad, iti Ilagan, City, Santa Catalina, kat kumabkoblaaw na imbag nga rabi katatayo amin kakabsat ken Kristo. Ni Apo, ti madaydayaw. Amen. Salamat ken ni Apo Dios. Kasama ni Sister Lourdes Mendoza Mamukod, iti Paniki Congregation, kumabkablaaw, tinaimbag nga rabi tayo amin kakabsat. Hello, Sister Lourdes. Ni Sister Melly Pabunan, kunana, naimbag nga rabi tayo amin kakabsat, watching from Lagilayan, Sultan Kudarat. Amen. Salamat, Sister Melly. Kadwada ka. Tatangabiyang itirabi. Kasamat ni Sister Vilma Garcia Facunla iti Binangonan. Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat ken gagaya. Madaydayaw ni Apo. Dios tatang rabi watching from Binangonan. Amen. Ken kastapay, adamat iti kablaaw ni kabsat nga Rose Gabriel na imbag nga rabi tayo amin gagayem ken kakabsat ti Dios manen ti mataydayaw ti daytoy nga rabi. Amen. Pudno ata kabsat madi nga makaumang agdaydayaw ken Apo. So nga dagita agtultuloy kayong ag-comment dagiti greetings yu kakabsat ket damdamaket agbasa tayo manen iti panagkablaaw yon. Tatangarod ket dawatek ken kastamat kakabsat ikararag tayo nga atoy nga broadcast nga impaay ni Apo, The Church of God in the Philippines, mula Lunes hanggang Biyernes. Kat nabigat dati young people broadcast tayo, suportaan tayo atoy, i-like tayo, i-share, ken numadi tayo pa nga nakasubscribe, iti Facebook page, ken YouTube channel tayo, ket i-like tayo kabsat, ken i-subscribe, tapno dagiti updates ket nalaka nga umay kinya tayo. Tapno mat kasta no dagiti prayer request tayo mat mabalin tayo nga ibaga ipakaammo ket babaeng iti online broadcast ket agnanayon nga ni Apo Dios ti mang bendisyon iti kararwa tayo. Ket ipanagtultuloy tayo ayaten nga kabsat ket makangeg tayo iti maysa nga sonata nga ipaay kinya tayo dagiti ayaten tayo ni Brother Rodrigo ken ni Sister Phoebe Taan. Ti paulo ti kansyonen daket pagtainanan baybay. Pagtainanat baybay. Payapaan na iti baybay. Ket denggen tayo, buyaan tayo ating nga kansyon.
kapsat anak nga itiriribok, inadawel abag yung suot. Ikakini Jesus, inkaapasubot, nagsalakang nakaiti kungto. Pagtalay at baybay, at angin kinbaybay, pagluyon sa buwagan at ngarap kay barangay. Pagtalay at baybay, at angin kinbaybay, pagtalay at nadawil bagyo na umay. Amen. Salamat yan ni Apo at ang nagpintas nga mensahe iti kansyon pagtalnaen na iti baybay at ati nakaskas daaw nga aramid iti Apo Dios. Pudno nga awan imposible kanya ni Apo gaputi sao maaramid na amin. Salamat at ang sunata nga nabuya tayo. Tatangarod kakabsat ken gagayem ket buyaen tayo mat iti may kadwa nga Thanksgiving of the Church of God in Iligan City, Lanao del Norte. Salamat atway nga naaramid ket buyaen tayo kakabsat. Amen. Salamat at ang bendisyon ket maragsakan tayo nga makakita, makaamon nga adda dagiti kararwa nga nay kadua iti iglesia na dagiti kakabsat ket napatibker iti pamarida
ita Iligan City, Lanao del Norte. Salamat at nga nagmayat nga report iti second Thanksgiving kasama ti adati naangay nga seminar ken revival service. At nga rod ayaten nga kakabsat ken gagayem may pantayon ti may katlo nga parte iti aramid tayo dagiti announcements awisik man ni Sister nga Abigail tapno mangibaga dagiti nga napapatag nga announcement. Sister Abigail. Tuno March 1, 2026, iti 27th anniversary of the Church of God in Dagupan City. In Tuno March 7 to 8, 2026, ket ada iti one-day seminar, one-night revival ken 28th anniversary iti Church of God in Maramag, Bukidnon. Kintunggal aldaw iti Lunes, ada iti panagkakadwa nga online prayer meeting iti oras alas 8. Dagitoy lang kakabsat. Adu nga salamat. Amen. Agyaman kami kanyang Sister Abigail at nga nagmayat nga pananggibagham iti anunsyo. Iti kararag tayo kakabsat, dagita nga aramid iti Apo. Tatangarot ket mapantayon iti panagtultuloy nga panangbasa, dagiti greetings, dagiti ayaten tayo nga gagayam, nga kadwa tayo tatangabiyang tinabi. Tawatik man iti operator tayo, tamang basa tayo manan iti kablaaw. Hello, Brother Japheth Kahandog, kunanakat naimbag nga rabi tayo amin. Amen. Kastamat ni Brother Alan Cabrera, kumagkablaaw, iti naimbag nga rabi kakabsat. Ni Sister Abigail Joy Ortilano, naimbag nga rabi kada tayo amin kakabsat, madaydayaw ni Apo. Amen. Ni Brother Larry Ibuyat te Recuerdo, kanayon nga makadkadwa tayo, naragsak, ken naimbag nga rabi tayo amin kakabsat ken gagaya. Amen. Praise the Lord, Brother Larry. Kasamat ni Brother Christopher Gasita Aglibot, watching po from Binangonan, Rizal. God bless us all, kakabsat ko ken Apo. Salamat, Brother Christopher. Kasama ni Sister Aida Meneses is Sunaket Agbuybuya from Nipaco Congregation. Amen, Sister Aida. Ken kasama ni Sister Nora Lynn, kunanaket na imbag nga rabii, kadwa tayo sunat at nangabiyang iti rabii. Salamat, kakabsat. Pudno nga mangtad iti ragsak ti puso, dagita nga imbagbagayo nga greetings, pang subsuporta, iti kastoy nga aramid ni Apo Dios. Tatangarod ket mapantayon iti panagkablaaw dagiti kakabsat tayo nga dimteng iti iti birthday da. Ket bayan tayo ay video presentation nga naisagana. Amen. Naragsak nga panagkablaaw para iti birthday yo ayaten nga kakabsat ken gagayem. Natangarod ket may sapay nga kansyon iti mabuyam
tayo ket may samat nga pamilya iti mangted iti sonata from San Mariano iti paulo iti kansyonen daket ni Cristo ti simiento ti Iglesia. Buyaen tayo ating nga kansyon. Ni Cristo ti simiento ti Iglesia ti Diyos. Imay na ni bud langit nang sapul ken kanang. Agparang akas lobya na subot kararuan. Nabugwan iti danum ken ti pay sa unang. Nagaputunggal nasyon tao imay may sa pamatiken panakayanan. May sa ataraon na espiritual. May sa namnamaken, may sa alagang. Adut rigat ken banupeg, peggad ken gubag. Amin pagdalanan ng isut mga bag. Awaten at bendisyon ken dakeladaya. Nagragsak ken talnaan na inlangitan. Diyos at daken kwa na ang makikalaysan. Sana baybayan ngayon tu panawan. O mauhi ka na kang grasya anawadwan. Tapno magun udning tutal na di ka gloria. Amen. May sa anamnama, may sa anagan. Kaya't salamat, nagmayat na, kakabsat nga buyain iti maysa nga pamilya nga agdaydayaw, kumankansyon, ti pamadayaw para kanya ni Apo. Kaya't tumadiak nga agkamali at ati kansyon nga naipaay, maysa nga kansyon nga naipaay, iti naaramid met nga first anniversary, iti aramid ni Apo, iti City of Ilagan, Isabela, Santa Catalina. Ket mabalin nga no sumarunong broadcast tayo ket makita tayo, mabuya tayo mat iti highlights at ang aramid ni Apo Dios. At ang arod kakabsat ket at iti sumarunon nga mabuya tayo. Ket sige man of the operator tayo, buyain tayo the first anniversary of the Church of God in Santa Catalina, Ilagan City.
salamat. At nga nabuya tayo ket napunpunuan iti bendisyon. Salamat dagiti nagadung nga kararwa kabataan nga nangited iti biag dake nga ni Apo. Amoy kakabsat ajay nangaramidan iti bautismo. Ket naamuan tayo na i-report na ni Sister Agnes iti prayer meeting mi dirabi ken kastamat mabasa iti Facebook ana dagay post ket tinagan na ngayam aji nga lugar ket rang ayan matlang ay tulay ket amuyo kakabsat ito'y paniki da iti espesyal nga alaalamat iti bridge rang ayan bridge gaputa ado ti 80s nga kabataan nga ijay nga naibautismo. So nga salamat nagmayat nga maamuan nga adalagiti kakabsat tayo kabataan nga imasedeg na patibker iti pamati. Ket mamati tayo ikararag tayo madilang nga umuna nga anniversary adupay nga tawan ti inayon ni Apo Dios iti aramid na ita Santa Catalina, Ilagan City. So nga salamat dagita nga imunan nga bendisyon spiritual nga naala tayo dagiti sunsonata, reports, highlights, dagiti announcements, ket atoy ket panagsagana ni Apo tapno iti panagdengeg tayo ti sasao ni Apo Dios ket agtultuloy nga agaramid ti puso tayo. Ket isagana tayon kakabsat ti puso tayo panunod ket nakitak tatay iti Facebook live ada tinasurok nga 50 nga nakakadwa tayo tatta ket madi ko mga mabawasan kundi lalo pay nga manayunan ti bilang tapno ti bendisyon ni Apo ket maala tayo amin. Salamat nga madi tayo nga ibati ato nga aramid na hanggang malpas iti panagkasabati sasauna ket adata kayo kakadwami ayaten nga kakabsat ken gagayam. Ket awisikon ni kabsat tayo nga Boyet Miguel suna ti pastor nga intakder ni Apo iti Nampikuan ken Recuerdo Nueva Ecija Congregation. Brother Boyet. Amen. Agyamanak nga tangbing tirabi, salamat kabsat nga Luisa. Iti nga birang tirabi ket inikanatan ni Apo Dios manen ti gundaway tapno itang birang tirabi ket pagpipisyan tayo ti tinapay ti biag maisu iti taraon ti kararwa tayo. Ket kararagda ka kabsat nga ni Apo Dios kumati tumulong nga may wanwan nga nasimpa iti sasaw ti Apo iti abing tirabi tapno ti kasta ket mabindisyonan tayo ti biag tayo nga espiritualan taday ti kalikaguman nga maramid ken pasamak ti biag tayo kas bilang may nga anak iti Apo. Ket tabing tirabi kadal ti sasaw ni Apo ditoy Timoteo, 1 Timothy ti pagadalan ti kakabsat umuna nga Timoteo kapitulo 6 bersikulo 12 kastoy ti kungkunana makirupak ka itinasayat panakidangadang ti pamati. Putputam ti biag ngagnanayon iso nga nakaawisam. Ket ipaduyakyak mo tinasayat panakipudno iti sangwan ng dagiti adu nakaimatang. Kararag ti kakabsat amami nga Dios nga manakabalin ti amin nagyamang kami tatangabiyang ti oras nga kan kami Apo ti gundaway manen. Tapno ti kasta po Diyos kat pagpipisyan mi ti tinapay ti biag ng iso Apo ti taraon ti kararwami. Dawatin mi Apo nga si kati tumulong tunggal may sakata kami nga nyaman na po Diyos ti lawag nga kahit mga parang kapanya mi tabing tirabi kahit mabindisyonan ti na espiritual nga pinagbiag mi. Kana kami Apo Diyos ti panangidalan ti Espiritu Santo kabayatan na po Diyos ti kampanagadal dagiti napatig nga sasaom. Itinagan na po mga Yesus iti dawat ng kararag mi. Amen. Ti paulot ti pagadalan ti tabing tirabi kakabsat ket panakidangadang iti pamati. Ket iti biag iti lubong ket napnapnuan iti na dumaduma ang klase nga panakidangadang iti espiritualan. Adu nga klase nga panubok adu nga sulisog nga sumangsangbay iti panagbiag tayo.
Ket adu nga rigat nga mapaspasamak ti intiro ti pasat iti lubong. Ket ibagbaga ti nasantan niya kasuratan nga iti Apo Dios ket si imatang dagita amin niya bambana ket hanay palubos nga titunggal may sa kanya tayo ket malapsutan tayo. Ajay inawat tayo nga panakisalakan manipud kini Apo. Ket makita tayo kakabsat nga iti diablo ket kalkali kaguman na launay nga iti maysa nga mamati o iti maysa nga Kristiyano ket isublina di dati nga kasasad na. Amoy kakabsat ni diablo ket nasirib. Kuna ti Tagalog ket tuso sa lahat ng tuso. Ni diablo ket nalaing 24/7 nga agararamid isuna iti biag iti maysa nga anak ni Apo. Ngem malaglagi pon tayo kakabsat nga iti Dios ket makaumanay iti tulong na tapno agbalegi tayo iti biag tayo nga espiritualan. Ket no makita tayo iti Biblia adu dagiti imununa nga namati o nagserserbing kini Apo. Ket no basahan tayo iti Biblia ket na-record dagiti na dumaduma nga dimteng rigat wenno pasamak iti biag da kas bilang maysa nga mamati. Ket iti Biblia maysa nga makita tayo ni Job. Ket no utubon tayo iti nagbalin niya kasasad ni Job ket talaga nga narigat. Dimteng isuna iti nadumadu iti daklan nga sa gubanit ti bagbagi. Kada di nga sakit na ket bukol manipud di jay tuktok ti ulo na ingana di dapan na. Ket hanggang makaidday isuna nga nasimpa dapat ti pagididaan na. Ket nakita tayo kakabsat nga ni Job hanay ni batan ni Apo Dios ti panagbiag na. Isuna iti timulong nagbalegi. Isu nga iti pannakidangadang iti pamati ket masapol nga dayti ket maarami iti biag iti maysa nga mamati. Tangamin kakabsat ti biag kiti iti nga lubong pannakidangadang. Kasko naktatay. Ket makita tayo nga kasko natitikso tayo nga nabasa tayo makriupak tayo iti nasiat nga pannakidangadang iti pamati. Ya. Petpatan ti biag ngagnanayon kay isu iti nakaawisan ken ipaduyak-yak iti nasayat nga panangipudno iti sangwanan dagiti adu a makaimatang. Amoy kabsat ni iti daytoy nga lubong datayo ti kitaan ti lubong. Ya. Dagiti pudnong imawat kini Apo dayta ti ako na ti Biblia da kayo iti silaw iti lubong. Ket kaya nangasawon dagiti Kristiyano o anak ni Apo isuda ti silaw ti daytoy nga lubong. Ket masapul nga dayjay inawat tayo nga lawag manipud kini Apo. Ket masapul nga may paduyak-yak kadagiti amin nga tattao nga makakita kada tayo iti arubayan tayo iti panagbalbalyasat tayo iti rabaw iti daga. Ket nagbalegi tayo iti pamati tayo iti panakidangatan tayo ket kasapulan tayo iti kawus iti kabal nga nadyusan. Ya. Masapul tayo iti kawus iti kabal nga nadyusan. Apay nga kailangan tayo iti kabsat. Tangamin no awan dayto iti biag tayo hantay balege. So kung ano iti Ephesians chapter 6 verse 11. Kuna ito ikakwa. Ikawisyo iti amin ya kabal anadisyan. Tapno mabalinyo ti agtalinaed abumusor kadagiti pangallilaw iti sairo. Isu nga jay kawus nga kabal nga nadyusan ket masapul nga agtalinaed kada tayo. Tapno dagiti bumusor nga sari sairo nga mga lilaw ket abaken tayo babaen ti tulong ni Apo. Aji ti masapul nga addan kanya tayo. Anya pa iti kuna ti 12, tati pannakidangadang tayo saan amay busor itilasag kendara. Nudiket kadagiti ari-ari, kadagiti man nakabalin, kadagiti agturay iti lubong daytoy nga sipnget,
dagiti espiritu iti kinadakes ijay ngato. So iti panakidangalan ti kapsat hang lasag ti lasag no kidi iti espiritu nga agararamid iti daytoy nga lubong. Ket hantay kabaulan nga baken dayta no awan iti tulong ni Apo. So ibagbagat ti nasantuan nga kasuratan nga masapro tayo ajay kawes nga nagyusan. Tapno ti kasta ket anyaman nga sumangbay nga kabusor, anyaman ti sumangbay nga aramid iti kalaban iti daytoy nga lubong, iti awis ti lubong. Ket mapagbalegyan tayo babaen ti tulong ni Apo Dios. Ket agyaman tayo kini Apo dagiti sasauna iti kasto nga programa iti online ket ikan na tayo ni Apo Dios iti karit tapno ti kasta agtultuloy tayo nga agserbi kini Apo ken mapagkapagbalegi tayo iti biag tayo nga na espiritual. Anya pa iti kuna ti 12 kapuna alaan nyo met iti kabal anadyusan tapno mabalin nyo iti sumariked intun dakes nga aldaw. Ket inton maisagana yon amin adda kayo si titibker. So kapsat makita tayo kung natin alaan tayo. Aji na Diyosan tapno sumariked inton dakes nga aldaw. Amoy kapsat ti daytoy nga lubong padakes. Antayo nga makita nga ti daytoy nga lubong ket iti Biblia na ipadto dayta. Kuna na di Apokalipsis dagiti dakes agpadpadakes da. Dagiti santog paspakasanto da. Ket dagiti padto ti Biblia ket papaspasama ken kakabsat. So nga agyaman tayo kini Apo Dios nga adda dagiti sasauna tapno ti kasta ket isu ti armas tayo. Iti panakidangadang tayo ditoy rabaw ti lugong no dumting man dagiti dakes nga aldaw nga mapaspasamak iti panagbiag. Ket makita tayo nga ti Apo Dios ket makaumanay iti tulong na tapno agbalegi tayo iti biag tayo nga na espiritualan. Adu dagiti sasauna nga mangmagted kanya tayo iti karit. Adu dagiti mangmag tayo nga sasao ti Apo tapno ti kasta ket mapabilag iti pamati tayo. Tapno agtultuloy tayo nga agserbi king kuana. Ket agyaman ti kini Apo Dios nga iti panggep ti biag awan sa bali aji ni Apo Dios iti kangkanayon nga may tan-ok ti panagbiag tayo. Ni Apo ti kangkanayon nga makita tapno ti kasta iti panakidangadang tayo iti pamati ket ni Apo Dios ti kangkanayon nga maingato tayo iti panagbiag tayo. Anya pay kaupsat kuna na pay ditoy masapol tayo iti barikes iti kinapudno. Barikes ti kinapudno kuna na toy bumilig kayo nga rod. Si babarikes kayo iti kinapudno. Ken si kakawus kayo iti kabal ti kinalinteg. So masapol nga barikes tayo kakabsat iti kinapudno. So agyaman tayo kinapo Dios nga iti dayta kinapudno ket isu ti nang waya-waya kada tayo. Dati nalilaw tayo. Iti na dumaduma klase nga sursuro iti nga lubong. Kakabsat. Ket agyaman tayo kinapo Dios ta dimting kanya tayo iti pudno nga ebanghelyo ni Apo. Adda ti naramat ni Apo Dios nga maysa nga tao awan sa bali ti ayatan tayo nga Victoriano Lusong nga nagawanen. Ket handa nga impalimod adi kinapudno nga namuan na. Handa nga impaidam. Handa nga sinarili kuna ti Ilocano. No kidi imparangkap na ata nga kinapudno. Ket agyaman tayo kinapo Dios nga maysa tayo tay nga naparangkapan iti dayta nga kinapudno nga inawat tayo kinapo Dios. So nga kuna nga dito ket masapul nga ikawus tayo, ibarikes tayo iti kinapudno. Yeah. So nga salamat kinapo Dios nga dayta kinapudno ket isuna iti nangted kanya tayo iti nasimpang nga biag, binalbaliwan na tayo manipud di inawat tayo ni Apo. Isu ti nang balbaliw kanya tayo. Adi kasasad tayo nga nakillo, adi kasasad tayo nga ang nakaiayo iti sangwanan iti Apo, kastamot isangwanan iti tao, ket manipud di namon ti dito nga kinapudno,
iso tinanglok at kanya tayo. Inyakar na tayo niya po, manipujisip ngat, inyakar na tayo, di nakaskas daw nga lawag na. Kata, dahita kita, hantay nga mabaybayadan, nga naimbag nga nakam. Ti kinapudno, nga naiparangkap kada tayo, manipud iti sasaw ni Apo. Anya pa kakabsat, ti makita tayo ito eh. Kung natakbay, kun, ikaw sa'yo iti kabal ti kinalintag. Kun, si sapatos kayo, iti panakaisalakan iti ebanghelyo. Yeah? Si sapatos tayo, iti panakaisalakan iti ebanghelyo. Kung na iti 15, kakabsat, kat si sapatos kayo, iti panakaisalakan, iti panakaisagana, iti ebanghelyo, iti kapya. Amoy kapsat iti ebanghelyo, iti kapya, at isasaw niya po Diyos, at iti ebanghelyo, ngayon tayo inawat, iso da ito tinangtid kanya tayo tipud nga kapya, ti panagbiag. Dati awan ti kapya tayo, di ba kakapsat? Naburibor ti panunot. Walang katahimikan kung nati Tagalog. Awan ti simpati panunot. Yeah. Iso ka dagayampay ngayon mawat kiniapo, nagdingdingag kita nga biyang tirabe, ni Apo Diyos lang ti pakasarakan iti pudno nga kapya. Kaya duma, amoy yung kabsat, iti nga lubong tayo, ti nasyon ti nga Pilipinas, milyon-milyon iti pagbaybayad da, iti pistok, tapno magunudal lang iti kapya, iti nasyon tayo nga Pilipinas. Ngam, anya ti makikita tayo kakabsat, nagbalegi da nga ta. Bigo pa rin sila hanggang ngayon. Iso nga iti pakasarakan tayo lang, iti pudno nga kapya, awan sa bali ni Apo. At tipudno nga ebanghelyo na nga inawat tayo kinapo Diyos, iso tinangtid kanya tayo itipudno nga kapya. Iti panagbiag tayo. Kapya ti kapanunutan, kapya ti puso, awan ti danag. Tangamin ni Apo Diyos, makaumanay iti tulong na tapno dagiti amin nga masapul tayo ket isu na iti mangipaay. Di ba kakabsat? Ngamin ni Apo kunana anya ti kunana itaklin nyo kingkuana iti amin apagdanagan nyo ta iso imasakit na kayo. Kaya nang asawa ni Apo Diyos, itaklin tayo kingkuana amin niya panagpagdanagan tayo. Yeah. Tani Apo Diyos, imasakit na tayo. Tangamin ni Apo ti Karina na ket napnap noan. Kariti Apo Diyos ket ti Biblia ko noan agkabal niya sarok nga 3,000 ti karini Apo. Ket no aji lang maysa ket masalimut-mutan tayo. Anya ti kunana jay seek ye first the kingdom of God. Birukon tayo nga muna iti pagarian ti Dios ken ti kinalinteg na. Ket no binirok tayo ti kinalinteg ni Apo ken ti pagarian ni Apo. Anya ti kunana jay sumarno ket inayon na iti amin nga kasapulan tayo. Ket no uraji nga may nga bersikulo nga karini Apo ket masalimut putan tayo kakabsat. Agbalegi tayon iti biag tayo nga espiritualan, ya. Agbalegi tayon. Mapukawon dayjay buribor ti puso ken panunot. Kang kanayon nga dayjay panunot dayjay kapya ken talna. So nga jay ebanghelyo ni Apo iti panakaisalakan iti ebanghelyo ni Apo Dios ket pudno launay kakabsat nga isu tinangted kanya tayo iti pudno nga kapya. Anya pa'y kakabsat ko na toy. Masapul tayo iti kalasag iti pamati nga pang sarapa iti darang iti sairo. Yeah? Masapul tayo iti kalasag iti pamati nga pang sarapa. Yeah. Amoy kakabsat iti kalasag iti pamati aji ti pang sarapa tayo iti sairo ti deti nga lubong. Aji pamati nga inawat tayo kini Apo isu ti sarapa. So nga iti Biblia nga ron kay Santiago kunana ka aji pamati nga awan iti aramid na natay. Upes gumaji pamati nga dati aramid na kunana diya isu ti pamati nga si bibiyag nga isu ti kunana toy nga pangsarapa tayo iti darang iti sairo. So agyaman tayo kini Apo Diyos nga aji pamati tayo nga inawat tayo kini Apo Diyos ket pudno. Pudno dahil nga pamati tayo.
Tapa, pay bagate nga pudno, ngamin kakabsat, agbalbalay tayo, tibiyag tayo nga espiritualan. Anyaman ti dumdumteng pasamak, hindi ito nga lubong, babaw ti tulong ni Apo Diyos, kat agbalbalay tayo, tibiyag tayo nga espiritualan. Gapu ti tulong ni Apo Diyos. Yan. Tapa, ita ko na di dyan, 1 John 4:4, dakdakkel, addakan niya tayo, kaysa adya adak ti lubong. Sino adya dakan niya tayo? Awan sa bali ni Apo, dakdakkel isuna. Iso nga kaya tayo nga parmaken, kaya tayo nga sarapan, dagiti na dumaduma nga darang iti sa iro, nga sumangsangbay, iti individual nga panagbiag tayo kas bilang may isang Kristiyano. Anya pa kapsat ko na, alaan tayo iti kampilan, iti espiritu, nga iso iti sao ti Diyos. Kampilan, iti espiritu, nga iso iti sao ti Diyos. Kuna na nga iti 17, kuna na pa iti 17, kuna na, alaan nyo mo't, panakakabal, iti ulo ti panakaisalakan, ken ti kampilan, iti espiritu, nga iso iti sao ti Dios. Yeah? Iso nga masapul nga alaan tayo dahil kampilan ti espiritu, nga iso iti sasao ti Dios. Amoy kapsat ni Diablo na laing nga mga lilaw. Yeah? I-divert na naman minsan, gumamit mo ti Biblia eh. Di ba? Nung naman minsan ti pananggamit ni Diablo ti Biblia, hanga kusto. Yeah. Tata, iso nga masapul tayo nga nasirib. Kailangan tayo nga manmanan. Ajay teknik iti sa iro. Isa ko na nga di chapter 40 umuna nga Juan ko padasan nyo iso amin yung espiritu. Yeah. Tangamin, adu dagiti mangyad-adal, dito nga lubong, may kaskasabay ti sasaw ni Apo, ket handa nga pudno nga ibaga o ikasaba aji pudno nga pagaytan ni Apo. Yeah. Iso nga kuna nga Biblia hang kayo nga agtakatan ni Satanas mo at nagbaling nga anghel ti lubong. Pakadamdama dati may balay tayo agtuktok, may kasabay ti sasaw ni Apo. Ibagada da kami matitipudno. Amoy ka kabsa tami nga agi kasaban mo minsan hanam ibagang isunat hangapon na eh. Ibaga na gud. Da kami tipudno kuno da minsan. Ya. Yung kakabsat no kasi tipagada kada kami tipudno kuno da hangapudno adyon. Ngamin kakabsat may salang tipudno awan sa bali ni Apo. Kuno na di Biblia John 14:6 siyak ti dalan ken tipudno ken tibiyag. Awan ti mapan kinama no sang magna kanya. Iso kuno iti may nga tao ing kasabana aji bukod na nga pamate, kakabsat, aji sarili na nga relihiyon, kakabsat, hangapod nun, di kas kasabana. Nga magyaman tayo kiniapo Diyos, nga dagiti pudno kay mawat kiniapo, iti kas kasaba tayo, awan sa bali, aji sasaw ni Apo. Itawit-awit tayo ni Kristo, nga iso tinang balbalo, iti panagbiag tayo. Iso nga ako na nga, Roma kuna ni Apostol Pablo kakwa hanyo nga ibain iti ebanghelyo ta iso ti pannakabalin ti Dios nga mangisalakan kadagiti kararwa umuna ti Hudyo kastamo ti Grego. Iso nga dayjay ebanghelyo ni Apo nga kinapudno nga sasaw ni Apo nga naikasaba kada tayo iso ti pudno nga nang balbaliw kanya tayo. Iso nga dagay dingdeg tangabeng terabe kakabsat no ang kapenga ni salakan ni Apo ni salakan manipud iti basol. Aji pudno ebanghelyo ni Apo kas kasabawo namang maganta nga biyang tirabe aji ti pudno nga mang balbaliw iti biag iti maysa nga tao. So nga dahi ti mangmangtid kanya tayo iti balegi iti panakidangadang tayo iti pamatay. At isasaw ni Apo makaumanay sufisyente nga armas tayo. Tapno ti kasta ket iti biag tayo nga na espiritualan ket makapagbalegi tayo iti rabaw iti daga. Anya pa iti mekado ko na masapul tayo iti igam iti lawag. Kuna di Roma chapter 13 verse 12. Saan ti kakabsat? Roma 13:12 igam ti lawag. Kuna na toy ti rabi lumabasan ket umasideg ti bigat. Iwaksi tayo nga rod dagiti araramid iti sirket ket ikaput tayo iti igam ti lawag. Bakabsat? Ikaput tayo ti igam ti lawag. Ay ti masapol nga makita aglawag. Anya pa yung absat,
Kuna na to'y iti may sapay ko na masapol tayo iti agbantay. Masapol tayo iti agbantay tato makapagbalegi tayo iti pamati tayo. Kanan tayo bambantayan na mo ikapsat ti Diablo mabalin ng rapsutan dahil inawat tayo kapan na kay isalakan. Takuna na di 1 Peter 5:8 kuna na iti Diablo kaslalyon nga umurngar nga agbilbiro iti alununan na. Yeah? 24/7 ti Diablo. Agbilbiro so masapol nga bantayan tayo. Aji pamati tayo. So kung natin Biblia, irutam, putputam, iti sursuro. Hamong nga pagpanawan, hamong ibatan, tayo sa pagbiagam. Kanya pa kapsat, masapul tayo iti panagsagaba. Panagsagaba. Amoy kapsat, ti dating lubong, aji na dumaduma ang klase nga sumangsang nga rigat. Kat sagabaan tayo data. Huwag tayong susuko, hantay nga umatras, laban. Kung na nga kanta ka, lakad-lakad, huwag murong si Jesus ang ating katulong. Yeah? Anya pa, masapul tayo iti panagtalat. Iti panagbiag tayo, o bilag ti biag. Masapul tayo iti panagtalat ti bilag ti biag. Iti Awit chapter 27, verse 1 to 3, hanggang babasahan ng kapsat, at oras tayo kahit halos lumampas tayo. Anya pa iti kuna nakakapsat, iti biang ti Rabi. 2 Timothy chapter 2, verse 3 hanggang 10, adagi verses nga ibagbagan na dyan, hanggang basahanan. Kat ni Apo Diyos, tulungan na tayo, tapos tikasta, kat makapagtalik tayo nga na iti panagbiag tayo nga na espiritual. So, kapsat at nakabing tirabi, ni Apo Diyos iti kadwa tayo. Iti panakidangadag, iti pamati, kat masapol na itakakapsat. Tangamin, iti nga lubong habang bibiyag tayo kat laban ng espiritual. Oras-oras, minuto, segundo, panakidanga-danga tayo. Ti Diablo ang kuleta ang agsarsardan. Overtime lang dita, 24/7 ka kapsat. Hang agsarsardan nga ta, hindi siya sumusuko. Hang umat-atras dita. Nga atakin na dagiti pudno ngay mawat kina. So ang kapsat, tabing terabi, so ayatin niya kapsat, kat sapay lakuma, ni Apo Diyos, tumulong kalmay sa kanya tayo. Kat iti nga lubong, kat adu dagiti na dumadumang klase nga rigat, sulisog, ngam taglagipon tayo, ni Apo Diyos, isuti kadwa tayo. Wala na nga rin Roma, kung ang Diyos ay kakampi natin, sinong laban na sa atin. Nung Apo, isuti kadwa tayo, sinuti bumusor kanya tayo. Kapsa, tani Apo Diyos, isuti kadwa tayo. So nga, agyaman tayo, iti kinapot tabing tirabit, isang kabasit, nga minsayt sa una, nga ni Apo Diyos, isuti kamang tayo. Kat masapol tayo nga agbalegi, iti biyag tayo nga espiritualan, iti panakidangadang tayo, ito'y lubog mo. So nga, ito tayo kapsat, ti angkor tayo, tatabing tirabit, kay Mr. Luisa. Amen. Madaydayaw ni Apo Dios at ang nagmayat nga mensahe nga nangagan tayo. Salamat. Iti panagaramat na iti kabsat tayo Boyet Miguel. Tapno maisao at ang nasantuan ken napateg nga panagbagbaga. Kaya't nangagan tayo at ati kayat ni Apo Dios. Kayat na nga maisalakan no ana adaman ti kalagitnaan tayo nga madipay na isalakan kumaket madi nga bumayag awatan yung mat ni Apo Dios iti panagbiagyo pagayatan na mat ni Apo Dios nga agtalag tayo kinyana patuloy tayo nga rumaog o iti pamati tayo agadal ti sasauna. Salamat nga nagmayat pudno iti agbiag para ken Kristo. So nga kung nati English, iti teksto tayo, keep the good fight of faith. Kat ata ti maaramid ko maitibiyag ti bawat may sakinya tayo. So nga, agyaman tayo kaya ni Apo Dios, mula tatay, bagamat simubra tayo basit iti oras, nga marikna tayo iti kinaasadeg, ti ayat ni Apo Dios, babagang iti panagadal, panagdangag tayo ti sasauna. Katangarot kakabsat, kat awisin kayo, nga agdumog tayo tapno mapantayon iti closing prayer tayo. Apo Dios, adda kami manen nga
masasidad kanyam. Agyaman kami, dagiti naaramid, ato yung naaramid nga Ilocano broadcast. Salamat ti tulong mo. Umpisa tatay, panagrugimi, hanggang tatang malpas kami. Salamat Apo Dios nga kinaduaan na kami. Salamat dagiti online viewers na ayatan niya kakabsat kumakit pudno nga agkaroon iti pakinabang saysay. So nga no adaman Apo Dios nga madinapay inted ti biag na, madinapay inawat ti Apo mi Jesus nga sarili niya nga manugbot. Kumaapo Dios kapay iti mangtud ti gundaway, iti biag, iti pagkakataon tapno makaasud agnet kanyam Apo Dios. Ket si kami nga imawaten nanayon kami Apo Dios nga putputan mi iti pamati nga na Christian 1. Madi kami nga makaaramid Apo Dios iti madin nga pagayatan. Salamat ti panagusar mo, ikabsat mi nga boy at Miguel, tapno dagita nga sasaom ako ket nangagami nga nungtod iti kondisyon iti kararuan. Salamat met Apo Dios dagiti likod iti kasi nga broadcast, dagiti operators mi, dagiti kabataan nga nangtutod iti talentuda. Salamat Apo Dios iti mang bendisyon kini. So nga dayawan na kaapo iti nga tagumpay na Ilocano broadcast ni katang bilang itagagawin. Sublime, ti amin na bayaw, ken pasalamat ni itinaga niya po ni Jesus. Amen. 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 Salamat. Kaya tayo nga i-acknowledge dagiti operators tayo. Ayatan nga kakabsat kan gagayam. Brother JP, ken kastamat, ni Sister Abigail, ken ni Brother tinagan mo ayaten nga kakabsat ni Brother Alvin. Yes, Brother Alvin. Salamat nga dagiti operators tayo ket kakabsat, dagiti young people ket adada nga pudno nga suporta araramatan ni Apo tapno agtutuloy ti kastong arabid na. Ket invite na rin po namin kayo iti aldaw ti Navidad, Biyernes 8 o'clock o bago 8 o'clock, iti maangay iti Young People Service tayo broadcast. At supportaan tayo. So nga itinagan, iti the Church of God in the Philippines, kumabkablao kami, iti naimbag, nga rabii ulit, kat nga po Diyos, timang iti nasimpa, nga palaginana tayo, tatangabiyang ti rabii. Until next time, adwada kayo man kuman kakabsat. Good night! Malaydayaw ni Apo. Amen. Good night. Good night kakabsat. Good night po. God bless.